Kardom don atum kadokave aphan seme pini vlogs abang nanglitum aphan day 2 nangpaklang pon-ikpo shooting vlogs, Ruve Cine Production ahin pen abang mun a-project ot ponbom, lasi nanglitum day 1 abang langle lang pute description along lang pon-iknoi, lasi. Non abang ke don atum neli kebarpo, lasi kadokave sitame kecheng pen kejut an nanglangdun-iknoi. Lapen ke kacheparjan abangphu bangphi abang ke nanglitum day 1 along tame langlong tahai tame ne, lasi pini abang tame nangpaklang pon-ikpo. Lapen location konat ma labang tame neli nangpaklang pon-ikpo, lasi apor chibi pen nanglangdun tha kadokave tame, lapen channel abang subscribe lang pute subscribe tha, lapen ke video abang nanglitum tame nang share pi tha, kachinghon pen, ingangson pen, lasi don atum like tame nangpi-iknoi. Cycle alam longlo. Oi, cycle alam longlo bo. Sara. Pakong longji ma la bap jo jo. Ke pakong long long. Ke ko sana? Ekta kang bukan tu nge. Ni nang chipon ko. Oh, duita lo. Ni lo atin. Ning siksa ma heli cholai non non sose pang cheng non to. La bap jo pakong. Kanang lang ko lang. Mane ka edit aning siksa ong lo nana patek. Long choro parlo, Ruve Cine Production aphan. Ni pen chenglok, lapen labangso amohor, ke-editor, ke-editji, kepalangmeji, alangli. Disiplin. Non tepot dam thulonang, dothulang pini labangso api pen di. Damane. Akehai jutang hanse alangli pen aman. Tangte pini. Panglar nam buku bari lagi yo. Third degree. Oh. Ke DOP lo yo, akehai Montu Kro. La lipstick. Ni ke jo loan long pon. Loan. PM Kisan loan jo. Poisa longpo. Nangtum dambom le. Oh, don atum non abang hadak abang ke tanglo. Manja Cattle Farm abang ke non abang ke Langvoku atovar nasi dambom le yo. Langvoku along asap sose do hadak, asap sose do hadak dambom. Lasi don atum nang langdun dambom non abang ke. Dak tovar beng dukan along hormu hai chom. Pupu side to borobor hai. Digitech. Lan, lan. Don atum non abang ke ladak si scene en ponpo yo. Yo, a-location along nangle lo Langvoku a-road along lake yo. Do wait tame yo. Dak si en ponpo don atum. Don atum, non abang ke dak scene en ponpo, kacheparjan abangphu bangphi seme komat ma nanglitum theklong-etlo tahai pamene. Non abang yo puta rubber abagan si do. La puta la, ya road abang theklong tahai pamene. Don atum, non abang ke ladak kopi a-scene tong cheplang pon lasi nanglangdun bom. Alam abang ke pini si kepangcheng lang, lasi tangpo ketang ke. Nanglitum labangso video abang ke official YouTube channel labang ke Ruve Cine Production along si nanglitum thek pon longpo labangso video abang ke. Lasi mo nanglitum check dam iknon, neli description along link pi ikpo. Dei yo, ik montu aning thilo. Vang-o na sunoi. Puchot ma. Kya sa slow ma. Langno pik anta ni atumi lason ka. Nangchethe vangvedet. Ready, ready. One, two, three, go. Slow motion ke. Dam mo dei. Dam mo. Dam, dam, dam. Oh. Expression pibang mo teng same ta chak lo. Oh, don atum. Shooting abang ke ington mane la pini abang ke ya Dewan abang ke lapu-an avelo. Ting pu alam abang ke lasi light abang avedetlo. Lasi non abang ke hem chedam bomlo, dam bom dam bom ma yo. Pini parni si pen lo. Kardar lo ho, ison ahormu la abang ke hem lerok si nangpaklang ponpo. Pini abang nangle chedi alo. Non paklang. Non abang paklang kelo lasi. Don atum alomso pen ta unboxing si nangpaklang ponpo. Lasi nanglang pon bom dei. Dam bom lang ya. Non abang ke lepo yo. Aphi ke mama lo do, Joyram do. Ya mama ni. Oh. Ke lelo dei yo. Don atum alam abang ke hedi. Kita chini online ahormu ke koson son pone sitame lang nang, langme langno sa jongsi lang, langdak pote return. Lasi non abang ke nanglanglo dei ho. Ya. Kopi a-brand atum si kedo dolo lake ho. Lake chinilo dei kado eta Puma. Puma to. Yang kone. Guys. Tana. Oh, ko lang lang mesen bang. Oh, ko lang mesen bang. Lang le. Oh, don atum yo, langlo ne, Puma ke si order, alam abang ke, jo anung nata aling ta, son, pini tu ya. Puma a-brand atum chepaklang dak ya bon, chepatute. Lasi don atum, kosonlo, lang mesen ma, comment along than tha. Ning dok-onglo si order dalo yo, ator, asop so jum hek he, so e. Price abang ke konat lo ketok ke ho, lake. Lan ve jo. Price abang ke. Yo, don atum yo. Ladak ta, Puma pusi tok-ang le yo. Lang mesen pulote don atum labang ke AJIO along nanglitum offer pibom non lom long labang ke ho. Lasi koson la ini ke me-o ason nephan ke kachetheklong ke yo, ning dokpik anlo. Rating ta me-o an la, haladak along kelang pon pusitame hedi yo. Lasi, labang ke kachethon chalo yo.